Hais lauj. Thov nag hmo na, kuv pes nrog duab pw, txoos tsis tiag, hnub ib koj mus ua si duab thiaj zoo li cas xwb os. Nag hmo kuv nrog duab pw, duab tseem nqa khoom mas kuv pw na, fais tuag thiab ciaj, fais tuag thiab ciaj na yom. Ua cas nyob tib pliag kuv pw cas kuv hnov tas nrog kuv sawv los txaug cas txaus ntshai li os. Kuv rov qab mus pw na, ib chim kuv rov qab sawv los cas nrov nrov kuv mus xauj cas pom tib tug poj dab nug na, hnub ib koj pais ua si tom nws zoo li cas xwb os. Hnub ib kuv mus ces wb mus, kuv nrog nws nyob nyob na ces wb tseem saib saib nam, wb tsuas tso niam dab saib ces fais ci ciaj tuag ciaj tuag ntawd ces tag ces qhov rooj ces ci nrov npig npig npog npag ces ua cas qhov rooj ces qheb dawb kiag ces pom ib tug poj dab ntawm qhov rooj no ces wb ntshai dhau wb tsis muab pam kauv taub hau li lawm. Ces wb rov qab sawv los na, ces tsis pom nws lawm ces wb los zaum tham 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 ib pliag na, nyob kiag ntawm wb ib sab hais lus rau wb mas wb mas tshee tshee wb tsis xav laus kiag. Yog hnub ib nws hu tuaj na, kuv thiaj li tsis kam nrog nws mus pw, ntshe nws thiaj hu koj. Yog li ntawd mas kuv paub ntawd koj tsis qhia kuv ne, koj tsis qhia kuv mas yog tias koj qhia kuv ntej ntshe kuv tsis pais thiab, txaus ntshai dhau zaum wb txhob pais. Kuv xav ntshe tias tej zaum nyaj koj kheev mus tom nws koj paub thiab no, paub li ces lwm zaus txhob mus. Tau ntev kuv tsis tau mus, kuv tsis paub tias zoo li ntawd, ntshe hnub ib no koj ua li ntawd ntshe koj mus pom zoo ntawd, ntshe thaum ub kuv hnov lawv tias muaj ib khub hluas nkauj nrog na tuag tom lawv lub niag tsev xaus tod tab sis tsis paub tias nyob rau lub hoob twg, ntshe nyob rau lub hoob nws nyob kag. Tej zaum ntshai dhau txhob mus li, tau luag li. Rau qhov tias kuv yeej hnov tias muaj neeg tuag tod thiab no tab mas tsis paub tias yog lub hoob nws nyob na. Paub li ces txhob mus, zaum no nws hu tuaj los txhob teb xov tooj li, txhob txais li lawm. Ntshai dhau li nws li os, kav liam, txhob mus los xwb. Ntshai dhau txhob pais li, ntshai dhau. Dab no mas kuv niam yog tias los tib tug zoo nkauj los thiab cas los tib tug laus xwb na, ntshai tshaj plaws li. Yog ua li ntawd xwb mas, kuv nyuam qhuav los tom nws los xwb ces kuv yuav pais tsev. Li ntawd mas, lwm zaus ces txhob mus os, ntshai dhau.